Salut, c'est parti pour un nouveau numéro de Hit Story placé sous le signe du rock britannique. En 1997, le groupe The Verve sort le single The Drugs Don't Work, une sorte de lamentation aux sonorités pop-folk qui deviendra un gros succès au Royaume-Uni et dans d'autres pays. Dans la grande famille du rock, il y a les chansons qui jouent carte sur table avec la drogue, genre Sister Morphine des Rolling Stones, I'm Waiting for the Man du Velvet Underground ou Cocaine de Clapton. Et il y a celles qui se la jouent plus métaphoriques, comme Got to Get You Into My Life de Paul McCartney ou Golden Brown des Stranglers. Alors, quand un gars qui avoue fièrement qu'il carburait à une ecstasy quotidienne pendant l'enregistrement de son album débarque avec une chanson qui s'appelle The Drugs Don't Work, il y a tout lieu de croire qu'il règle ses comptes avec ses démons. Je vous présente Richard Ashcroft, chanteur et compositeur du groupe Britpop anglais The Verve, et le seul titre qui l'ait placé en tête des charts anglais. La mélodie et les arrangements poignants de la chanson nous incitent à y croire. Le mec est déprimé. He's getting me down my love like a cat in a bag waiting to drown. Il est allé au bout de l'expérience et il n'en a tiré que le pire. Les drogues ne servent à rien, elles t'enfoncent encore plus. Mais je sais que je reverrai ton visage. Un peu plus loin, un très émouvant passage. Just let me know and I'll sing in your ear again. Tu n'as qu'à me le demander et je chanterai encore une fois à ton oreille. Un passage qui sent un peu l'agonie. Alors ça va bien, on a compris. La drogue un peu, c'est bien, mais là quand on a forcé sur la dose, ça t'envoie tout droit dans la petite boîte en sapin. Merci pour la leçon. Seulement voilà, quelque temps après la sortie du single, Richard Ashcroft explique la véritable origine de la chanson. On avait tout faux. Il s'agit en réalité du souvenir écorché de l'agonie de son père alors que lui n'avait que 11 ans. Un père en train de mourir à l'hôpital et une cohorte de médicaments qui ne servaient plus à rien, si ce n'est à retarder la fatalité. Tous ces mômes jouaient avec leur action man alors que moi, j'interpellais déjà la vie, la société, a déclaré le chanteur. C'est alors que s'éclairaient les quelques passages qu'on avait du mal à comprendre sans cette clé de lecture. Ashcroft ne parle plus à sa copine, celle qu'il appelle My Love, mais bien à son père. Le voir mourir lui évoque la nostalgie du temps qui passe. Ashcroft superpose habilement deux histoires, sa descente aux enfers et celle de son père. Mieux, là où les Stranglers utilisaient dans Golden Brown une histoire vraie pour faire l'apologie de l'héroïne, Ashcroft fait exactement l'inverse. Il utilise la drogue pour raconter une autre histoire. Pas étonnant avec tout ce contexte dramatique que The Drugs Don't Work ait été identifié par des scientifiques comme la chanson la plus triste du monde, du fait des réactions qu'elle provoque sur le corps humain.